Нартхэр. Адыгэ эпос. Аудиотхылъ. Зекӏуэ гупым къызэригъэпэща проект. Уэзырмэс нартхэр гъаблэм къызэрыригъэлар. Уэзырмэс нэхъ нарт нэхъыжьхэм ящыщт, зи къуэри гъуазэ пызгъэщт, нарт лӏыхъужьхэм яхэтуи къэхъуат. Езым и ныбжьэгъу цӏыкӏухэм щадэджэгукӏэ сыт щыгъуи ятекӏуэрти, Уэзырмэс зэрыцӏыкӏу лъандэрэ псоми ӏулыдж хуащӏырт, нартхэми сыт щыгъуикӏ ар щалъагъукӏэ жаӏэрт а щӏалэ цӏыкӏум нарт нэс къызэрыхэкӏынур. Зэгуэрым и ныбжьэгъухэм ядэджэгуу Уэзырмэс илъэгъуащ нарт къуажэхэм дэс цӏыхухэр зы лъэныкъуэкӏэ псори шхын зэмылӏэужьыгъуэ куэд яӏыгъыу зэрыкӏуэхэр. Зым мэл ишэрт, адрейм лы гъэгъуа, ещанэм фадэ иту кхъуэщын яхьхэрт. Псом хуэмыдэу Уэзырмэс нэхъ игъэщӏэгъуащ зы фыз тхьэмыщкӏэ гуэрым фалъэм илъу шхын зэрихьыр. А фызым и ужь иту и бын цӏыкӏухэр Нанэ, домэжалӏэ, тӏэкӏу къыдэт, жаӏэу гъыхэрт. Сабийхэр гъы щхьэкӏэ фызым зыри къаримытурэ нарт псори зыдэкӏуэ лъэныкъуэмкӏэ кӏуэрт. Ар Уэзырмэс щилъагъум хуабжьу игъэщӏэгъуащ. Джэгунри щыгъупщэжри, Уэзырмэс цӏыху ӏув кӏуэм хыхьэри щӏэупщӏащ, Дэнэ фхьырэ мы къомыр, сыт щӏэфхьыр? жиӏэри. Псоми къыжраӏар зыщ, Пэкъуэ дей нартхэм тыгъэ дохь. А псалъэхэм Уэзырмэс и гур икъутащ. Абы джэгуныр къигъэнащ, зыкъомри мыпсалъэу, нэщхъейуэ, и фэм зызэридзэкӏауэ къикӏухьащ. Зекӏуэ къикӏыжа нэужькӏэ зыщагъэпсэху зэманым нартхэм джэгу ящӏхэрт. А джэгухэм нартхэм я бын цӏыкӏухэри щызэхуэсырт къызэдэжэнкӏэ, зэбэнынкӏэ, кӏэн джэгункӏэ, мывэ дзынкӏэ зэныкъуэкъун папщӏэ. А джэгухэм цӏыкӏу псоми япэ иту Уэзырмэс сыт щыгъуикӏ ялъагъурти, ар зэрыщымыӏэм занщӏэу нартхэм гу лъатэри гузавэхэу щӏэупщӏащ. Мысымаджэу пӏэрэ Уэзырмэс? жаӏэри. Уэзырмэс деж ягъакӏуэу къыщыщӏамкӏэ щыщӏэупщӏэхэм мыпхуэдэу жэуап къаритащ. Сэ ӏэпкълъэпкъ уз зыри збгъэдэлъкъым, ауэ согъэщӏагъуэ нарт лӏыхъужьхэм ажэжь жьакӏэ Пэкъуэ къэрабгъэжьым тхьэ гуэру ябжу тыгъэ зэрыратыр. Абдежым Уэзырмэс и гум ирилъхьар нартхэм яжриӏащ. Нартхэм я напэтех тыгъэр ятын щамыгъэтауэ сэ абыхэм сахэтыфынукъым. Си гум схутегъахуэкъым нарт лӏыхъужьхэр ажэжь жьакӏэ Пэкъуэ къэрабгъэжьым фызэрыхужыӏэщӏэр. Икӏи сэ сыбэяунукъым нартхэр хуит сщӏыхункӏэ. Мис аращ. Уэзырмэс къипсэлъыр нартхэм щызэхахым хуабжьу шынахэщ. Я нэпсыр къежэхыу ахэр къелъэӏуащ Уэзырмэс и мурадыр щинэну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Пэкъуэ ар къищӏэмэ, ахэр псори щӏым тримыгъэпсэухьынкӏэ шынагъуэти. Ауэ Уэзырмэс нартхэм я чэнджэщым едэӏуакъым, игу ирилъхьа мурадыр игъэзэщӏэныр хуабжьу игъэбыдащ. Арати, нартхэр зэгуэрым зэхуишэсри, псоми зэхахыу Уэзырмэс жиӏащ. Сэ сынарт щауэкъым, а къэрабгъэжь ажэжь жьакӏэ Пэкъуэ и щхьэр пызмыупщӏмэ, нарт псори хуит сымыщӏыжмэ. Нартхэм хуэфащэ пщӏэ хуащӏакъым абы и псалъэм. Ахэр зэгупсысыр Уэзырмэс и гурылъыр Пэкъуэ къищӏэмэ, къатрилъхьэну бэлыхьырт. Уэзырмэс лӏыхъур зыми емыдаӏуэу и гурылъхэр игъэзэщӏэну иужь ихьащ. Япэщӏыкӏэ ар и анэ Мыгъэзэш Гуащэ дей кӏуэри жриӏащ. Ди анэ, сэ быдэу мурад сщӏащ Пэкъуэ щхьэкӏэ си гурылъхэр згъэзэщӏэну. Ар къэзбгъэгъэнэну къызжомыӏэу нэхъыфӏщ, чэнджэщ къызэт си мурад псори дауэ гъэзэщӏа хъунуми. Сэ сиӏэкъым ӏэщэ. Уи гурылъхэр бгъэзэщӏэну мурадыр быдэу пщӏамэ, уи адэм и шыпэхур щӏыунэ щӏэтщи къыщӏэш. И уанэр гъущӏ шыныбэпххэр ярылъу пылъщи, къыфӏэх. Абы щӏэт пхъуантэ фӏыцӏэм и джатэ мыуэхъури дэлъу бгъуэтынущи зыбгрылъхьэ, къыжриӏащ и анэ Мыгъэзэш Гуащэ. Уэзырмэс щӏыунэм шыпэхур къыщӏишащ, уанэр абы трилъхьащ, мыуэхъу джатэр ибг иридзэри дэкӏащ. Щӏопщкӏэ япэм Уэзырмэс щеуэм, шыпэхур уафэгум ихьащ. Уафэгум и шыр щигъэджэгущ, къыщигъэджэгури, цӏыхухэм Пэкъуэ дей тыгъэр зэрыхуахь гъуэгумкӏэ игъэзащ. А гъуэгум тетӏысхьэри, блэкӏхэм Пэкъуэ дей яхь псори Уэзырмэс къаӏихыурэ къуажэхэм къаригъэхьыжащ, зыри япэкӏэ имыгъакӏуэу. Нартыжьхэри, зы лъэныкъуэкӏэ Уэзырмэс, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ Пэкъуэ щышынэхэрти, гъуэгу пхэнжкӏэ щэхуу Пэкъуэ дей кӏуэуэ щӏадзэри жраӏащ Уэзырмэс щӏалэм гъуэгу занщӏэкӏэ ахэр къызэримыгъакӏуэр, Пэкъуэ къыхуахь тыгъэхэр абы нарт къуажэхэм зэраригъэхьыжыр. Нартхэр шынэу пэплъэрт лъэкӏыныгъэшхуэ зиӏэ Пэкъуэ зы бэлыхь гуэркӏэ Уэзырмэс зэриукӏынум. Ауэ абыхэм яфӏэгъэщӏэгъуэну Пэкъуэ зыри Уэзырмэс ирищӏакъым. Уэзырмэси игъэувыӏакъым къаӏихын нартхэм Пэкъуэ деж хуахь псори. Ауэ Пэкъуэ къакӏуэртэкъым. Сэ Пэкъуэ сызэхимыщӏэмэ, зезгъэцӏыхункъэ, жиӏэщ Уэзырмэси, Пэкъуэ дей кӏуэну ежьащ. Унэм бгъэдохьэри, Пэкъуэ къыщӏишыну Уэзырмэс макъ шынагъуэкӏэ маджэ. Ей, тхьэпэлъытэу ябж ажэ жьакӏэжь Пэкъуэ, лӏыгъэ уиӏэмэ къыщӏэкӏ! жеӏэри. Ар Пэкъуэ щызэхихым, сымаджэ нэпцӏ зищӏри, зэрысымаджэр Уэзырмэс къыжраӏэну унафэ ищӏащ. Мыдрейм апхуэдэ жэуап къыщыӏэщӏыхьэм, шым епсыхри, мыр жиӏэу бжэмкӏэ иунэтӏащ. Ар сымаджэми сэ сыузыншэ къабзэщ! Унэм занщӏэу щӏыхьэри, Пэкъуэ фӏэхъус ирихащ. Пэкъуэ, уи махуэ фӏыуэ, гъуэгу мыгъуэ уи жьэ! къритащ адрейм жэуап. А псалъэхэр щызэхихым Уэзырмэс и мыуэщхъум еӏащ Пэкъуэ и щхьэр пиупщӏыну. Ауэ Пэкъуэ къыщылъэтри щӏэпхъуэжащ. Уэзырмэси Пэкъуэ и ужь иувэри ирихужьащ. Уэзырмэс къимыгъуэту щӏым зэрызыщимыгъэпщкӏуфынур Пэкъуэ щилъагъум, уафэм дэлъэтеящ, бэджыхъ унэ ищӏри, абы щыпсэууэ къэнащ. Пэкъуэ тхьэуэ щытти, абы нартхэм губгъэ яхуищӏати, къэгубжьри уэшхыр иубыдащ, псыр игъэгъуащ, уэгъу хъуащ, гъавэр къэмыкӏыжу, жыгхэр тхьэмпэншэу, ӏэщхэм щаныжу къэнащ, фызхэр мылъхуэж хъуащ. Нартхэм зэман хьэлъэ къахуихуати, Уэзырмэс щӏалэм ираудэкӏыу хуежьащ. Фӏым и пӏэкӏэ Пэкъуэ къэбгъэгубжьри уэ къытхуэпхьар ещ, дауэ дызэрыпсэунур иджы? Насыпыншагъэ диӏэр уэращ къытхуэзыхьар, жаӏэу. Уэзырмэс гугъупӏэ ихуащ. Икӏэм игу къэкӏащ псори зыщӏэ Сэтэней гуащэ зыхуигъазэу еупщӏыну. Уэзырмэс шэсри, Сэтэней гуащэ деж кӏуащ. Нартхэр зэрыгузавэр, езыр гугъупӏэ зэрихуар, къэхъуа псори Уэзырмэс жриӏащ Сэтэней. Къэхъун-къэщӏэнхэр зыщӏэ Сэтэней Уэзырмэс и шым еплъри къыжриӏащ. Уи шы пэхужьыр алъпыжь лъэпкъщ, лӏыхъужь хахуэм игъэсащ. Фӏыуэ зэщӏэгъаплъэ щӏопщ щэуэгъуэр ехи, жьым хуэдэу кӏуэнщ, уафэгум урихьэнщ, уздыхуейми уихьынщ. Сэтэней гуащэ къыжриӏам тету, Уэзырмэс и шы пэхужьыр зэщӏигъэплъащ. Щӏопщ щэуэгъур ирихри, жьым хуэдэу псынщӏэу уафэгум ирихьащ, псым хуэдэу макъыншэуи Пэкъуэ и бэджыхъ унэм щӏихьащ. Пэкъуэ, уи махуэ фӏыуэ! жиӏэри, Уэзырмэс къызэрыгуэкӏ фӏэхъусыр ирихащ Пэкъуэм. Гъуэгу мыгъуэ уи жьэ, уэ щӏым сыщыбгъэтыншакъым, уафэгуми къызэптынукъэ тыншыгъуэ? Шынауэ жэуап къитащ Пэкъуэ. Укъыстемыбгэ, Пэкъуэ, сэ сыкъэкӏуащ уи деж Нарт Хэкум бэлыхьу илъыр пхуэсӏуэтэну, жиӏащ Уэзырмэс. Сыт апхуэдизу Нарт Хэкум къыщыхъуар? жиӏэри къыщыхъуар имыщӏэ хуэдэу щӏэупщӏащ Пэкъуэ. Нарт тыгъэ къызэрыпхуамыхьыжым папщӏэ укъэгубжьауэ щӏым и фӏыгъуэр щӏэпхауэ жаӏэ. Гъавэхэр къэкӏыжыркъым, ӏэщхэр бэгъуэжхэркъым, фызхэр лъхуэжыркъым. Нартхэр гъаблэм дихьынущ. Нартхэм абыкӏи сэ сагъэкъуаншэ, бэлыхь псори къызыпкърыкӏар сэрауэ жаӏэ. Уэращ, уэращ, жиӏащ Пэкъуэ. Уэ сэ къысхуахь тыгъэхэр нартхэм ябгъэхьыжащ, екӏэ си яужь укъитщ. Щӏылъэм псэупӏэ къыщызэптакъым, иджы уафэм укъэсащ. Сэ уи деж сыкъэзыхуар гузэвэгъуэщ, нартхэм сыкъагъэкӏуащ, кӏуэи Пэкъуэ екӏуж, жаӏэри. Псы дызэфэн къудей дгъуэтыжыркъым, фӏыщ фымыгъуэтыжым, дяпэкӏэ пщӏэнщ Пэкъуэ узэримыбиинур, кӏиящ Пэкъуэ. Пэкъуэ апхуэдэу щыжиӏэм, Уэзырмэс къригъэжьащ. Сэ зэ сыщыуами къысхуэгъэгъу, Си лажьэкӏэ нарт псори зэтумыгъалӏэ. Мес еплъыхыт щӏым, плъагъурэ мо нарт къомыр къызэрыпхудэплъейр? Жьыри, щӏэри, фызхэри, сабийхэри Хьэрэмэ ӏуащхьэ къытеувахэу къыпхудоплъей. Ахэр уэ къолъэӏу уэшхыр къебгъэшхыну, гъавэр къэбгъэкӏыжыну, жиӏащ Уэзырмэс. Уэзырмэс сыт жиӏэми, Пэкъуэ зигъэхъейртэкъым. Щымыхъужым Уэзырмэс жиӏащ. Мес, еплъыхыт, нартхэм тыгъэ къыпхуахьауэ Хьэрэмэ ӏуащхьэ тетщи тыгъэ къыпхуаший. Къайӏых а тыгъэхэр, Пэкъуэ! Щӏылъэмкӏэ и ӏэр ишиящ Уэзырмэс. Пэкъуэ а псалъэхэм бзаджагъэ къримыхыу бэджыхъ унэм къыщӏэплъу щӏым щеплъыхым, Уэзырмэсри зыхуейр арыххэти, и мыуэщхъужьыр кърипхъуэтри, Пэкъуэ и пщэм дэуэри, Пэкъуэ и щхьэр зэуэ пигъэлъэтащ. Абы иужькӏэ тхьэмахуиблкӏэ уэшх лъыщӏэту къешхащ. Щӏым бэвагъыр къыхыхьэжащ, гъавэр бэву къызэщӏэтэджэжащ, жыгхэми пхъэщхьэмыщхьэ къапыкӏэжащ, ӏэщхэри бэгъуэнтэкъэ, фызхэми сабий къалъхунтэкъэ. Уэзырмэси и лӏыгъэм щхьэкӏэ псоми фӏыуэ ялъагъу хъуащ. Нарт хасэми хашащ, лӏыпӏэ иувэм нартхэм хуэдэу увыну хасэм хэсхэр псори хуэхъуэхъуащ. Оригиналыр Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар институтым и архивым хэлъщ.